Shalom. Imane tuho khöda ma'ökhö, Yesu samadöhö fökhö. Andre nuada ma'ökhö ba daroma li Lowalangi si no balu si föföna sibai. Keluarga Simoni ba hede Andrea, latema'ö we'aso Yesu ba nomora. Jadi me mofakhö nina matua Wetero, lö mokaoni Yesu ba da'ö. Yesu zi möi fatome ba nomora. Ba no labokai ba wandruhö nomora. Hadia börö, aboto ba dania hadia zi tohare. Ba memang lö hadia Yesu sa'ae ba ginötö andre möi ia fatome samösa fao. Ya'ia na möi ndra enoni Lowalangi. Ya'ia na lamane lahalö khöda sekola mangandrö. Ba ginötö itema'ö ia Simoni Andrea, i'ombakha'ö khöda, falukha keluarga Simoni andre wa'ahakhö dödö Lowalangi. Jadi ba ginötö tohare sebenarnya ndra enoni Lowalangi, möi yomo ba nomoda, da'ö solohe fa'omuso dödö. Böi angeragö, böli gönia akua dania. So nikunjungigu ba ginötö si no numalö, na 2 minggu me no möi kunjungi, möi falulu fangandrö khögu ba gosania. Kalau salah ba da'a ba kanaha ba falulu fangandrö. Imane gögö ibu, "Ia otarai me no möi ndra'ugö wigui. Monönö harazaki." Ba da'ö me no bökhönia khöda ba khöda. Ba ginötö tabokai ba wandruhö nomoda khö Yesu, fa'ebua dödö Zo'aya Yesu falukha ya'ita. Amen. Izofu-zofu dania ana ba ezo numalö gölöda. Mane khöda bapa-bapa, nigilir tobali nama molope. Oh, iduhö ba wandruhö nomo. Ana awa ku wangandrö zi sabu-sabu rombongan da'e, lamane ba, "He, So'aya fahowu'ö nomo andre ya'o mao ku da." Kala tefe-tefe idanö tukang. Hado-hado mangandrö zi sabu-sabu rombongan da'e masu ba nomo. Tenga uŵa'ö. Umane ai. Ai fasa maifu. Ya. Oh, mama. Mangele, ba wa'auri, keluarga ada sabu-sabu. Si dua, imane, Yesus mampu menyembuhkan berbagai jenis penyakit. Ifanaha fa'uku. Tenga fa'uku. Bayangkan terima kasih imane. Ia menyembuhkan banyak orang yang menderita bermacam-macam penyakit dan mengusir banyak setan. Ifanaha fa'uku, ifanaha niha sofaga ngawa ngawalö khöra. He göi si no iböbö fa'abölö gafökha. Khö fadia khö sagu khö Yesu. Sagu khönia. Yesu, afaka haru-haru. Tuhu ba dania Yesu, angandrö. Na niha-niha sekola mangandrö itarö, ayo pan. Oe utandra ba. Tebai arara ba. Asa ba lewa dai nasa. Tobali mane, oh, si manö na mofökhö si manö na. Akha dia hakhö dödögu na so zofökhö si manö. Wane, afökhö mangandrö da'ö so. Urasoi ya no, betul. Sagu khönia. Lö hadia si tebai khö Zo'aya. Hadia wökhö so ba boto na Bapak Ibu. So wökhö so ba gahe, sanene ba gahe. Wah, khönia. Yesu manene gahegu. Mana are möi sikola mangandrö, wih, ba gahe Yesu manene gahemu. Imane khö Yesu dania, "Laŵa göi ba. Ai lagi ndra'ugö are si möi sikola mangandrö. Ai lagi ndra'ugö, ha ba lö möi balaza." Andrö si manö gahemö, lö lagi na tefolombase, laŵa khöu aine, ai suno Lowalangi, folombase to gahemö na no andrö, wahakö dödö, lö möi, laŵa raso-rasoi. Na ya'o, börö me dama na pala mofanö-fanö do pala, ah, fö gahemö, ua kakiku. Börö awai nasu nami do pelayanan, mai gue. Falukha ita na laŵa, ah, kena suara. Na, fa'aurida, selalu talulu tobali suara. Amen. Si tölu. Imane, si no döhö andrö, itugu ilulu wa'aurinia. Ba wamosumange Lowalangi. Ilulu wa'aurinia, ba we'amöi-enoni Lowalangi. Matua Wetero, inania matuania, me no döhö ia, lö sibu. Mo ia ihaogö zoguna khö Yesu ba gitu. Itu tuh data-data Lowalangi. So göi niha andre, na no döhö ia, tenga itugu hatö ia khö Zo'aya. Itugu fadödöu. Na mofökhö ia sae ba, si tutu sa dania, kalau ida di burungnya ba. Dania mana ifökhö. Halö kefenia mana, so mana kefenia sa lohe atö. Lö itefa uri sa So'aya. Ha dania döhö bökhönia, lö oroma ba gosana. Lö oroma ia ba pease, no terbang ia sae. Ba hati-hati dong. Mangawuli furi jabalebur. Ya, awal-awal masa ngawuli furi. Harus saya itu tedong ita ba masih Lowalangi. Aduh, furi ita. Na ya, senang sih dong yang lu So'aya, ya. Ada apa? Mau pada saya tak fo ya jasa kesini kalau ke Lowalangi. Dalam segala sisi. Luar biasa So'aya. Berarti baru sunan. Hatö boto buat dari tola ulun. He So'aya. Bah, lihat fakakio masa So'aya. Asal tidak mana, pokoknya maju terus. He bisa ita. Na no döhö ita. Tujuh no döhö. He pamajuan no döhö. Nah. Oh, faca sita baru masak begini. Oh, no döhö, no döhö, apa? ibe na jiwa manö. Böi neko-neko. Harus itu kok harta ke Zo'aya. Lulu wa'auri. Wah, lö masalah. Böi me no itoita So'aya. Itu wa bolu itu mamalua horö. So gini ya si manö da'ö. Imane khöda ma'ökhö. Ina mato Wetero me no döhö ia. Ilulu wa'aurinia. Tobali enoni Zo'aya. Dozi tanö falukha ita wamasi Lowalangi. Harus itu semangat ita. Bapak harus Zo'aya. Ibu-ibu, hari Selasa, so khöda PA perempuan. Lulu wa'auri. Ini ada manini dödögu pengurus atau ibu? Termasuk ibu pendeta manini dödögu awe fanau. Ya, ayo, tare manini so jadi dödögu sa, tare mana so, lo masih lo sebenarnya. Tapi mana daripada orang Yesugu, ala wa mana, utaha dödögu, orang dödögu, mai do. Ma'ifu na razakigu khö Yesu. Ari Juma'a so khöda PA jemaat. Ini Bapak Ibu, mai ita. Ita mane-mane wa, "Le fakamo bo ibu." Ba fakamo masa khöda dan no böna fukhö famakao. Au be duma-duma. Hana zi no pernah mujago niha so khö ba rumah sakit. Haniha zanguma'ö lö fakamo ba maigi niha ba rumah sakit. Haniha zanguma'ö. Lö fakamo bo ibu, lö fakamo faigi. Padahal si nomor, haniha zanguma'ö. Lö fakamo bo ibu. Fakamo lö. Daripada tabagi ginötö ba maigi niha so khö ba rumah sakit. Lebih baik foto be kita ginötö Lowalangi tamane. Harus fakamo so ginötö dosa So'aya. Ba operasi, ya. Amin. Ibu-ibu jote, bapak-bapak, apa udah. Ada fakamo ku ya, bapak-bapak, nolo ke fea, ibu pendeta. Ada marasi, ada ami, ada bapak-bapak. Börö me mibe'e wa'abölömi wangalui kefe. Coba mi'andrö tolo ke coba manului khögu So'aya. Marasi do manö So'aya. Walu-alui manö. Sino manö manö. Föna da So'aya. So'aya. Mane khöda bapak-bapak. Webe föna wa'abölö. Kefe da'ö Bapak Ibu, sebenarnya no so ia föna sebenarnya. Tapi hewisa ita manö raya ia, ada zi perlu ta'andrö khö Zo'aya we. So'aya, hewisa ina toto da'ö we, tenga sesi mane niha börö. Banting tulang. So börö niha sa, banting tulang cari uang. Ada börö. Börö me tabe föna da wa'abölö. Hana niha bö'ö andrö. Lö hadia kabura. Tinggal di rumah kontrakan. Hana tola labe nonora kuliah. Oso khöda. Ya, ine niha danu niha ade gaine. Bolu kabuna mania. Haya, ya, ya, binasa nai nono. Bolu. Nomo. Lö niha ya, oso, gorita. Ena, tenga bale ha töla sai. So bakha ba dola lö sumsum. Na mamanya aga itu ya orang gule. Nggak ada lagi. Tanö bakha nia. Uto bakha ba dola da'ö. Ami sika ba. Ba bi foma ya, udah sage age haifu. Nenek, coba-coba nganga sai. Ade ha langsung itu. Tenga ha töla zi tolobi se ba börö. Tolobi möi bakha guto döla. Ba lö taso-taso. Coba mereka ada itu ada di sana. He möi tayo, he möi tarai. Lö ha möi. So, coba cerita ke gimana kan? Ibu, langsung rodo bercinta lu. Mana itu? Masih terus hino, hino, masuk. Hino, hino, abi bagi figu. Mara ba zi ma'ökhö. Lö. Ina. Me ufaigi se potongannya, Bu, ini. Ai. Nggak bisa. Mane dari WA, cuma saya. Me no si manö foto musuh saya, Bu, ya, me nene, rosa. Ibanting tulang. Cari uang terus. Tapi lucunya, lö tota. Sabar, tai safoi. Anak safoi. Ya, ada apa kami rumah sakit, lö berlaku BPJS, ya kan? Tahu tak bahwa ada corona? Coba kita, dokter praktek. Oh, nah, ada 500.000. Apa hari melalui dah? Lebih baik mena mege no lau duduk di bawah kaki Tuhan. Duduk diam di bawah kaki-Mu, Yesus. Seperti Maria memilih yang terbaik. Ku ingin belajar dari-Mu, Tuhan. Coba, sehat botonagu. Ta'ila ta'ani anagu. Nah, saya nolak gitu. Ada nih, ada saya. Tawalinga manö sa'e, fakhe safusi nagole, börö lö raso sa'e no talafo. Bagi ginötö. Hadia börö. Somasi Zo'aya, lulu wa'auri. Lulu wa'auri khöda sa. Na total lulu wa'auri da kena. Tanggung jawab penuh ya. Ba wa'aurida. Ibu sadar ibu, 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 mana sa? Ah, aduh, saya bakal ada bomo. Be ginötö wa manga. Zo'aya. Aefa da'ö, ohalö. Awai mohalö, furi tou ba nama Zo'aya. He Zo'aya. Zanohigu no mege no utabai, urusan se wofo woi-woi, dare na oya mane. Aefa da'ö. Furi si angandrö na no awai mohalöŵö. Termasuk zamara-mara tua, no mangandrö, tenga ba gereja, mangandrö samara tua, pokoknya mangandrö. Ya, omana mai ba sekolah, mai mangandrö. Mai do belanja mangandrö, na mai do belanja. Selalu dapat bonus. Luar biasa, Zo'aya, tanggung jawab, Zo'aya. Hadia zi tebai. Tapi na lö talulu ba wa'aurida tobali sumange, awai khönia. Ni'aluida tobali. Si öfa, afuriata. Yesus yang adalah penyembuh, teladan bagi kita suka berdoa. Imane ba ayat si 3 kali. Pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Imane, ba zi hulö bongi si'ai, me no gömi-gömina, maoso Yesu, möi ia, möi ia ba zi lö niha-niha, ba mangandrö ia. Yesus sama dalam fakari so kuaso sebua. Ibe'e duma-duma khöda. Mangandrö. Tola möi mangandrö Yesu andre menurut Om Ena. Ada belum? Kamu Lowalangi. Lowalangi sudah mau bangun. Tapi mangandrö. Mangandrö ia. Ilulu wa'aurida tobali sumange Nama ba zorugo. Itorö ba nama, iŵa'ö, ba zi hulö bongi sibai. Pagi-pagi benar. Lö sohaga-haga luo nasa. No möi ia mangandrö. Nisofugu, lö sohaga-haga luo hezo no mangandrö Bapak Ibu. Ibu maoso saraga si hulö bongi. Apa bözi ibu? Matonga lima. Ba lö ibu na matonga lima. Ibu maaf ya, Pak, balik. Salah. Mangandrö. Lulu wa'auri tobali sumange sauri. So göi ndraono mane mangandrö, rege dödö ba nusugi. Maoso no bu. Lau. Itema-tema wösalida ba no iköröbu ia. Ba tola na ira no ebolo dödö. Na bapa-bapa jabu dödö da. Sa ibu-ibunya. Ega, ada ita. Ini ada bapa-bapa. Ibu-ibu, na so suami-suami mi zi mane, mi'eta mi bangai ira na ira teman. Tenga musik da'ö. Masa kira bapak-bapak yang peduli. Oh, mana ya, aduh, ya ampun. Oh, masih gitu, gue mau khömi, tapi ada yang banget. Mangandrö. Lulu wa'auri tobali sumange Zo'aya. Mangandrö khönia. Ih, Zo'aya, ya, ya Allah. Ada mana noro dödö Bapak Ibu ada. Tou ba danga Zo'aya. Ya'e noro gera'eragu andre Zo'aya. Utou ba danga. Ya'e nahama andre Zo'aya, lö mane ma'ila bertanya. Tou Zo'aya, bokailah. Ya. Si no ibertanya musim. Ih, Zo'aya, ija, ija tou, Zo'aya, ija, ija tou. Ini teh kalau mana pakai gue. He, Zo'aya. Ina tou masa Zo'aya. Ina wala tuta Zo'aya. Teba khönia de'ala Zo'aya. Teba khönia tata Zo'aya. Ina bisi bu ya Zo'aya. Ina mau ya mau Zo'aya. Kan ada saatnya ada Bapak Ibu. Ih, Zo'aya, itu kuno alawe, belum ada sama gimana ya, ih, Zo'aya, pate, ini coba Zo'aya. Atau itu mana alawe, belum halo. Ise, me lö muhalö ira, lagunegu ndra'odo, me mate tatögu. Tatögu kan lö muhalö. Mane khögu, e maci. Mamate ketua. Mane, ketua si mate masa. Mane khö, ketua haniha zi mate. Imane, ketua nono alawe. Lö u'ila sama-sama e tatögu dania, ketua tatögu no ma. Mane khögu. He, maci. Si no mate ba ulu. Kan ketua ma lö muhalö. Ampun, bakha dödögu mane isi dulu no alawe nasa. Lö muhalö ina lawae zi no mangobang. Lawae zi no mate masa. Umane gi khöra. Fangandrögu sae, ena'ö oi lahalö ami. Lö lamane khögu, angandrö-ngandrö ba maci, ena'ö so zamaigi niha. Hezo so maci ba mangacua andre. He na so sa'ae, ba no oi agatua. Maoso ginania khö dania nana sakhi, lamane khögu. Hejawa ya wadangania imane, he Lowalangi, fohowu'ö khögu nono andre, be'e monga'ötö ira. Lamane khögu, tou-tou niwara, lamane khögu. Hezo ya kau maci tapi kita main kaf-kaf. Tenga fökhö gera'eragu sebagai pendeta wana-wana. Emangnya udah putus asa ke guru wana beda. Lah akan so zamaigi aga. Saya mana ke? Bale. Ah, udah deh, gua ambil. Yakin ami la mangandrö ami ge. Oh, si duhu koe. Ba mangandrö kita. Ena'ö oi so zamaigi ami ba ta. Bisa ya? Sara mau si nono ma. Tema mane khöma. Owulo so zamaigi dulu. Itaru angandrö sama selesai. Ono alawe sondrino-ndrino khö dafuri. Mane hania lafatunö. Mane khö sahabat saya. Laku sama. Hadia zi tebai khö Zo'aya, andrö matawe bagi dan tarawa andrö. Aduh, So'aya. Fatörö löfö, So'aya. Na no tohare löfö harazaki. Hadia zomagö. Ba ginötö so zomagö, mana ni? Ai, bagi hana malam. Lö mempan zomagö na saya na no tötörö fangandrö. Ya, itörö So'aya. Ulo oboyi bedekara. Ulo na ifaigi-faigi zaman ini. Apa nanti ya? Mana ni ono alawe aja masih menihalö. So'aya. Ila malaga khögu So'aya. Cabölös. Oh, ya, ba zi no numalö, pasti lö sökhi zi no numalö ba So'aya. Ila lö jadi. Ya, malaga, cabölös. Ada zi tebai. Oh, Bapak. Apa badan ni hade kon ala-ala ni hawa ngade jodoh. Dan ono ba iki na pai warna warna. He, So'aya so ke jodoh ma. Ita leke so jai. Hai, pai kui kuda hai kira na wangandrö jodoh. Justru penting wangandrö datöra moroi ba gökhöta dia menentukan bahagia tidak ke depan. Oh, ya, Bapak Nana. Jadi tadi na ifondrondrongo Bapak Nana. Harazaki, awai nimusi-musi. Pahala, awai nimusi-musi teboka harazaki. Ba ngawalö pergumulan-pergumulan tanggal. So, So'aya. Dah, ba Yesu, dah, ba Yesu, ba mangandrö ita. Börö be ginötönia ba mangandrö. Yakin ndra'o. Ya'ita samainötö ba mangandrö. Pasti falukha ita ba Yesu.